I le fono a le Palemene i le taeao nei, sa taua ai loa ma le mataupu lea ou te pesepese soo atu ai lava. Le LTRA 2008, o le a lea vaega? O le vaega lea o le Tulafono na faatulai mai e Tuilaepa ma lana vaega le HRPP i le 2008, i le faiga palota o le 2007. O le a le Tulafono lea? O le Tulafono lea na sponsor pe faatupeina lona faatulagaina ma le faavasegaina e le Asian Development Bank. Ea, ona o le tele o aitalafu, ua faataga ai nisi o vaega o fanua tau le aganuu, faaleaganuu, faa-Samoa, ina ia mafai ona lesitalaina ma faapena ona lisiina atu i nisi tagata. Se i tatou vaavaai la i ai i le ogaoga o nei mea ua tulai mai. A le o lena foi o ni fanua na nono atu i le Malo e fai ai lisi a tagata, 20 eka, 50 eka, 100 eka. Ae a, o le tagata la lea, the lessee po o le tagata lea ua lana lisiina fanua nei, ua nofo ma toe vae lisi, toe fai le mea sa'o o le subdivision o subleasing o nei eleele. Fea o le a fai ai? A o ai na faatagaina le Tulafono lena e fai? La e faalogologo lelei mai Tuilaepa. E tau tula'i la foi e fai lana tala i lea mea ma lea mea pe na saini i le a ma le a ma le a, bla bla bla. O le mea muamua, le a le mea na ala ai ona faia fua ma faatula'i fua lena Tulafono faavalevalea o le LTRA 2008. Tusa lelei le Tulafono lena o fanua ma le Tulafono o suafa ma fanua lea na faia nei i le 2020 2020. Ou te aioi atu i lau Afioga i le Alii Palemia ma lau Kapeneta ma lau faigamalo o Samoa ua tulai mai nei o lo o lava le fuainumera, toeitiiti lava lava ina ia outou pasia ina ia faasolomuli le LTRA 2008. Ia lata mai le aau i le mea e liai ai ma apilikia mai i ina. Oo i Tulafono lena 2020 i le toe lalaga mai i luga o faamasinoga ua maea ona faia ma faataatia o latou iuga, ua silia atu le 50, 60, 70, 80 tausaga le matutua talu ona maea ona faia faaiuga o ia mataupu tau le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae a, toe lalaga mai e Tuilaepa, faatonu ia lana Minisita ia Faaolesa lea ua faiilagi le folauga, ina ia tusia ma tapena le Tulafono lea 2020 ina ia faalua ai ulu o le Faamasinoga. Ia ese le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia tutoatasi, ese le Faamasinoga o Soligatulafono, the Supreme Court. Ese la ia lea o le Court of Appeal o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ese foi le Court of Appeal o le Faamasinoga o Soligatulafono. O a ia mea faavalevalea faapea? Ma ou te fai atu lava, ua uma ona saunoa le Afioga i le Aloalii, le Sa Telorapi Vaai o le Pelesitena o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le Tulafono lea, it was ill-conceived and badly written or badly drafted. A le uiga o lena tala, ill-conceived, ua pei o se feusoaiga foi lea faaleulugalii, tulou le faafofoga a Samoa, o le, o le feusuaiga faaleulugalii lea, a le ulugalii e valea, o le tamaloa e out le mafaufau, o le fafine e faalelelei foi ma lona mafaufau. Ona a lea, feusuaiga nei na ma'i tō ai le fafine leaga le mafaufau. Fanau mai le pepe o le Tulafono e leaga le mafaufau. E silasila la i ai i le mataga o nei mea e fai. Ae fai lava. Aisea? Ona o lo o i ai le manaoga i o o tagata nei na fauina le Tulafono ina ia tatala le avanoa e faaleaogaina uma ai lava faaiuga na faia. tamā ma tinā matua, o faamasino, o faatonu ma i latou ua faiilagi le folauga. Aisea? Aisea? O le fia papa'i i meatotino ma measina a isi aiga e le tau i ai le gafa, le tau i ai le faiā. Ae a? Fia ofu ai, fia savali ai i seevae o tagata e ona ia measina nei. Oka, la faafefea ona fai? O le mea lea lea na fai i le vaitaimi lena. Ona ua malosi tele, ua mauaa. A manao e talepe le faavae, talepe le faavae. A manao e fai le mea e talepe ai le faamasinoga, talepe le faamasinoga. I le pule toatasi a tagata nei. E a ta te taumafai atu e tausi le filemu, ae ou te oo loa i mataupu nei faapenei lea e le i faia i ai se iuga a le Malo fou lea ua tulai mai nei, oso loa ma lou faalii ma lou fefe. Ioe. Leaga aisea? Lea e aafia ai lou nei tagata ma lou aiga. Uma iuga o faamasinoga, manumalo a'ia'i le ia Tauasavea, Mulitalo ma lona aiga, Tagaloa Matua, Lavea Lisona Laulu. Ae a? Toe o e mimilo e aumai faamaumauga sese ma faamaumauga pepelo e taumafai ai e toe sui i iuga o le faamasinoga. Na ua uma ona saunoa i ai le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Faafefea ona outou tavae ma lua ulu o faamasinoga, toe taufau se fogafaletolu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e leai ni tagata agavaa i totonu i o e faatotoga ai le faamasinoga lea. Ae alofagia lau Afioga i le Faamasinoga Fanua ma Suafa i le Pelesitene. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga Tuigamala, Honourable Tuigamala. Lau Afioga i le Alii Palemia, o le otiga tagata le mea tulai mai le mea lenei. Na fai ai le suiga o le Tulafono lenei ma le lē manatunatu i patatua o mea nei o le toto masaa. Faalilii tagata, feita tagata i lo outou tasui o Tulafono e lē fetaui, ua na o moni nai tagata ua lē faamalieina o latou manaoga i mea sese ae le o ni a latou mea. Ioe, na nonofo lelei, ona outou omai laia lea, toso mai, fepuleai Atila, ave fai ma Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae toso mai Matthew Lemisio e ave fai ma Komesina o Faiga Palota. A o i latou nei na fesoasoani i le tusia o le Tulafono lea ma Faaolesa Kotapau, lea ua faiilagi le folauga. Ae a, tusameme ai i i ma Fepuleai, aveese ma le tofiga o le Pelesitene o Faamasinoga o Suafa. Faamavae atu le Mesio mai i i le Komesina o Faiga Palota e see atu e lagolago o le Pelesitene lagolago, ae alu atu pakalū uma ai mea i ina. Ua outou silasila i mea e fai e le Atua. Pe a na le suia nei le faigamalo. A o le mea la lea ua atu nei ma le aualii ia, ua sau ia Fepuleai Atila Lopati, tulai mai i le itu o le afioaga o Manunu, tulou, vaeatu lau Afioga i le Tapunuu, le afa ma maugatai ma le mamalu i le saofaiga Lufilufi. Ioe, e le alo upu i le mea lea, leaga e mataga lea ua tilofia, ua iloa ma ilo vea, ua mateia le tupua. Ia lau tala lena e fai atu. E i mea tutupu mai tagata nei, leaga e i ai ilamutu o aiga nei. E i ai aitu ma ilamutu o taisu o le aiga lenei. La e feola ma matamata mai i mea ia e tulai mai. Ioe. Na aumai laia lea. A o lea la ua toe tulai mai Fepuleai, Ropati Atila e fai ma loia a Manunu i le tatou finauga lea e fai nei ma Solaua ma Saluafata ma le Anoamaa. Le a le mea ua umi ai ona faaaoga le alii lea e fai faaauau lona tofiga faaloia, ae faatolu lelei ona molia, faamaonia le faaoolima matuia i le faaaogaina o se o le fagu e fai ma se auupega e sasa pala ai le ulu o le leoleopo. Ave i le District Court faiaina, faamaonia moliaga o le alii loia lea. Lea sa Peresetene nei o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ave i le High Court, faiaina, faamaonia lava, tumau le faamaonia o lana solitulafono. Ave i luga o le Court of Appeal, mataupu toe iloiloina, o le mea lava e tasi. Le a le mea ua le silasila ane ai lau Afioga i le Loia Sili, le Peresetene o le Faalapotopotoga o Loia a Samoa, Samoa's Law Society. Na mo le fai matua mataga o le matamata atu le atunuu ma tilofia mea na fai. Ah. A o le a le mea na tupu? E faasala atu ae oso Tuilaepa ave le mataupu i o i le Palemene, le Palemene o Samoa. E fai mai ai e le Palemene le faaiuga lea na toe faigaluega ai nei le alii lea o Fepuleai Atila. Taimi muamua ua faaaogasese ai le malosiaga faa-Palemene, the abuse of parliamentary privilege and power. I'm so angry about this. I'm telling you. And I'm not afraid to tell you this right in front of your face, Tuilaepa. It is you. Pili a le Palemene, faiaina le pili a le Malo. Ae ua ave le mataupu i totonu o le Palemene e fai mai ai le mea, tiga na iloa ua soli le Tulafono, soli faatolu, faamaonia faatolu. Ae fai lava i fea? Se i aoaoina mafaufauga o tagata uma o le atunuu e oo ia te outou HRPP o lea tou te faalogologo mai. Tagata uma o lo o lagolago i ai, se mea amiotonu le mea lena. Se faiga lea o se amiotonu faapea. E le uma ai le mataupu lea i inei. E le uma. E faifai pea, na foi ua avatu lau tusi i o i le Pelesitene o le Asosi a Loia Samoa. Na mo le fai ai. Faamata'ivi i le mea lea. You turn the blind eye. Why have you continued to allow this person to practice with his own license and his certificate to practice law? Why? Fai mai foi outou, sa'o ai lavea. Mai foi outou tou te popoto ma fai tou kikeli ma kou MMM. Ae a? O kikeli la ma MM ia e soli ai le Tulafono ma fai le corruption ma le, ma le matagā o nei mea faasoli Tulafono faaalatua. Faafofoga lelei HRPP supporters. No, I feel for you because o nei mea uma o lou ufiufi faamanugase, le a lau fua i ai pe a o oe lea e tupu ai le mea lea. O lou aiga lea e tupu ai le mea lea. Finau mai le aiga, malo le aiga i le faamasinoga, malo le faamasinoga, malo i finauga uma. Ae omai e, e fai le isi tulafono e liliu ina ia ia taofiofia ma tanumia pea le aiatatau ma le pule tatau a le aiga i a latou measina. E leai ma se isi e ola o tagata nei e umi foi ma sona soifua, lea latou te manatunatu ma, ma, ma mananao e fia pule i mea a isi tagata. Mark my word. Ioe. Tou te feoai ae ai outou e ilo. E mulimulita'i o matou aitu ma o matou ma o matou taisu ma o matou ilamutu ia te outou. Leaga tou te amio leaga ma outou mananao fua i mea le lua tuaoi. Alofa mai le Atua vaelua tusa so tatou manuia le aso a taeao. Ta le itula e tasi tatou ulu fāō i le malae. Ua malae ma maota tauave mamalu o Tiafau, Maota Samoa Tiafau foi lena i le aso a taeao. o le a afio mai ai The Right Honourable Vaovasa Manaia Sir Winston Peters, le Taitai o le New Zealand First, ma le toatele o i latou o le Vaega Faaupufai a le New Zealand First. Ua aapa mai ia Samoa potopoto e tauala mai i le fono faufautua o le Vaitele e nutimea ai Samoa ma utuvai ai. Ua aapa mai Vaovasa Manaia i le vasega o faafeagaiga, le mafutaga soofaatasi o Ekalesia, ua aapa mai i le Faalapotopotoga o Taitai o le Pasefika, Pacific Leadership Forum, o le Taitaifono o lena vaega o le Afioga i le Aloalii, Honourable Fepuleai Semi Fepuleai, ma le fetalaiga ia Leulumoega ia Teleai Edwin Puni, le ASA Foundation, aemaise o le Ofisa o le Konesula ua faamatuu mai le malae ina ia poto ai Samoa taeao ma feiloai ma le Afioga. O outou uma la ia o le aufiu lavelavale ia e omai, omai taeao e faalogologo i le mataupu lea. Ah. Se i faafofoga i ai Samoa, se i saunoa ma malele le afioga foi i le aloalii ia Vaovasa Manaia, aua o le isi aloalii lena. Ioe. Vaovasa Manaia Filipo le, ma le gafa o Maupenei. A o ai sasaa i ai sua, ua le aiga Sa Muliaga. Tatou feiloai i Samoa i ona tulaga. Afio mai, tala mai aao, ta le itula e tasi. Ou te tu loa i luga e faapaolo Samala tatou amata loa taeao. Oi loa.